Un moteur électrique génère de l'énergie mécanique à partir d'énergie électrique. Une source de courant continu permet de maintenir le circuit alimenté. Les deux principaux composants du moteur sont l'aimant permanent, connu en tant que stator ou inducteur, et la bobine, connue en tant que rotor ou induit. Le courant électrique traverse la bobine, placée dans le champ magnétique de l'aimant. L'interaction entre le courant électrique et le champ magnétique crée une force. Cette force est perpendiculaire aux lignes de champ et à la direction du courant. Elle agit dans des directions opposées sur chaque branche de la bobine. Un couple de forces est exercé, provoquant la rotation de la bobine. Un commutateur change la direction du courant dans la bobine lorsqu'elle atteint une position verticale. Ainsi, la force reste unidirectionnelle sur la bobine, l'énergie mécanique produite est récupérée au niveau de l'axe en rotation